Keluarga besar Pemparani Obu Guru Tatia Bulan Boru Bere Bebere sudah hitana biak nalolo dison naing tamulai acara ibadat sederhana asa naing menerusun ulaun panomonomuan ni Boru Biding Laut na ni alaban ni natijo tulus mardalan pembar pusaka muna sa loob na di pasu-pasu Tuhan. Dibabasan perdam doa anak doa di berbadia. Amin. Agogon itu ata Yesus Kristus solong ni rohani di bata doot parsa orang nito di porbadiama madongani hamu saluhutna Namamu beri dongani Tuhan
kadongan nahina holongan peparan ni opi guru tatia bulan boru berei beberei kita saluhut napungu dingananon mardu sendiro hado hamu mabain sada horja imaulaon panomunomuon ni di haroro ni boru widing laut nani alapan ni natiju ulaon panomunomonon tamulai marhite ibadat pertangyangan asa marhite na jumulo hita pasahato dirita tu debata asa ibana na mangaramoti mangarajai jala manuturi hita saleleng pestaon alani hamba kadongan nahina holongan saluhut na hita na pungu dingananon ala jolma na galedo hita na jujut marpakurangi di hata pikiran doot pabainan mardosa do hita do pak Tuhani saunari di bagatsan serep ngiroha tapangido mahasesan ido sata siap Tuhani asa tahu hita parsidohot di ulaun nabadiao Rahma hita madoktan yang hamu baon Ode bata para siroha kusol soli dori sabtu alali humuna tamama manaikua alai lumo biala upaleao siwain nadenggan nambal dariao jangan seluruh inadenggan au maka gidio dosaku dot marbaga-baga mardongan panguru pilihasin kadengkatun parangitku jangan semar dosa be oh Tuhan nasiroham diau pardosa saya marasini roha madebatana sunhina gogoi dihita saya disesai bana maka dosata jala ditugu-tugu mahita Tuhan ngoluan nama nokton ale Tuhan nasiroham dihami ale Tuhan nasiroham dihami ale Kristus asiroham dihami ale Kristus asiroham dihami ale Tuhan asiroham dihami ale Tuhan asiroham dihami martang yang mahita ali dibata hodo haroroan nina sanado hodo amani saluhut zolmana mangulu di tanohon ido alana obayan na disuruh anakmu na sasadai asa marhite-hite ibana sudiha zolmaon mangulu di bagasakko upang ido hami tuho papatar madirim tu sude zolma ay torobdo mangaluluiho jala torobdo na makalumut toko gabi ojahan do isi ni ngulunasida atong pasada mahami saluhudna makalason ulaunon asa sudi hami dapotak pasu-pasu marhite ulaunon lumowi suhud nami marhite Kristus Tuhan jala simpalua hami amin.